Ching'aki chingiya naende omwanche omorigereria bono ekero chiaragire chinsa isato chia bono mogoroba, ekero nkwegena nogendererete kwegokia kobwatia emeroberi yonsi y'egetaseni kia Ndizi TV nabwo obwansu bw'omogusii. Ngokwarigana naende ase emesa y'amaya erio nkomanyie ayio nakwariganeirie ase enchera y'oboikeranu chinsa isato chia bono mogoroba. Inyora nabo kogenderera gotonyora ase ensemo ere ya Facebook, Ndizi TV News Digital, ase ensemo ya YouTube nigo oratonyore goetera Ndizi TV News, nabo ogotwitwetera at Ndizi TV News ase ensemo ere ya Twitter, boigo ase website yaito nigo oratonyore goetera www.ndizitv.or.ke erio togenderere gosanga amange. Erieta riane Evelyn Osero, tokobwaterana nere Joshua Uta ase ensemo y'ebimanyererio, kaba naintwe goika omoerio. Mwanche omorigereria bono ekerongo kwarigani nigo tokoyachaka korwa ase ecounty ya Kisii agwo ase abanto anene korwa ase egesaku kia Nubia abwo bamenyete ase ebunge ya Kitutu Chache South ime y'ecounty ya Kisii abwo bagokora emeremo y'amaboko y'okorosia amagena y'okoagacha nigo barereire amakong'u aria bagwetera ase keria baganirie eserekari y'ecounty kobwaterana n'eserekari enene erio kobasiira begenderere naboigo kobakonya ase okwenyorera eng'eria y'okwegendereria Ase amatuko are bosio, moriki oito Mildred Momanyi nabakagosanga nabwo. Kera omonto nigo agendererete gwekarakaria na kwerwanerera ase ekebago kiaye erio kwegendereria ase obogima. Farija Ramadhan noyomo ase baria bakorosia amagena y'obwagachi ase ensemo ya Kitutu Chache South, na ebi nabio ebirengererio biaye ase emeremo yaye. Hapa ni mahali tunakaa kujitafutia kazi yetu. Kwa sasa tumeona badala ya kukaa tunahangaika, hii kazi tumeifanya kwa muda wa kama miaka miwili mitatu, miwili na nusu hivi, ndio tunang'ang'ana, ni kujitafutia tu kihasla, tunatafuta ukiangalia material hata tunayetumia ndio ni local, lakini tunaona ni afadhali kuliko kwenda kupiga watu kabari. Tuna ujuzi ya kutengeneza hizi vitu, hizi ni mablock tunatengeneza hapa. Hata hivi sasa unaona tunaendelea kutengeneza. Hii ninatengeneza kama nimepata ma, ma, mapato kidogo ya kuweza kununua simiti na nini, ndio ninaweza kutengeneza nayo, lakini kama hakuna mapato inabidi kukaa. Boigo nang'erera igoro y'obokoreri ase emeremo yaye. Kwa kusema ukweli, kwa, kwa block iko cheap sana. Matafari ujenge rumu moja itakubidi uchukue block 1500 kwa rumu moja, lakini kwa hii block uta, utachukua 250 itakumalizia rumu. So unaona kuna uwepesi iko hapo, na simiti mfuko kumi, hiyo itakujengea rumu kuanzia chini msingi mpaka juu. Hii block hata ni, ni cheap sana, tunauza kwa shilingi 80 kwa moja. Hizi wateja wangu wanapata hapa hapa soko mjini, kwa sababu hii ndio sehemu yetu ya kazi, tunajenga hapa, tunafanyia hapa hapa. Tuna mafundi wapaka rangi wenye wana mason wenye kupaka rangi wa kila kitu hapa ndo tunapatikana. Hata mwenye anataka tumtengenezee block nyumbani kwake, tuko tayari kufanya hiyo kazi. Buna meremo ende yonsi, amakong'u tanya kobora buna omonyakerogo bw'ekiombe kiabo akong'erera. Iga igo omanyete emechando nemenge sababu ntomanyiri mono serikali tetomanyeti buna ntore inse aa. Intwe nigo tokoeonia, ntwanya konyora monto oratake gotonia erinde naintwe gisiye totambue buna ntore inse iga. Emechando emenge na okoborwa egasi, okoborwa egasi mpaka kaa tonyore omonto ore goeta atonyore tore buna egekundi inse abwo, tokonyora egasi goetera. Lakini eye nere ofisi yaito. Challenge yenye, yenye napitia kutokana na hii kazi ni challenge ya material na marketing. Soko iko chini sana, lakini upande ya material, gharama ya material iko juu. Kupata mchanga, simiti, kama saizi simiti moja ni shilingi 780 kwa mfuko, alafu mchanga shilingi 13,000 kwenda juu ndio upate lori moja ya mchanga. No. Kwa kweli imeniathiri kwa sababu wanunuzi imebidi wang'ang'anie mambo ya, ya chakula. Mtu akifikiria kujenga na chakula anaona afadhali kwanza aende kwa chakula, wakati atapata. Unajua mjengo inategemea extra money ndio uweze kujenga, unaona. Lakini sasa kama una extra money na una ile tu ya chakula hautajenga, ndio inasababisha watu wengi wanakosa kujenga. Noko nakwo okogania kwabo. Hapa tuko na wazazi, sisi ni wazazi, tunaomba Mheshimiwa Arati na mbunge wetu Hawatukumbuke sababu ukiangalia tunatengeneza hizi vitu ili tujisaidie, tushikane na wenye watakayoweza kutupatia msaada yoyote, hata tukipata tuweze kusimamia material, tunaweza kutengeneza hivi vitu kwa wingi bila matatizo, na tuko tayari. Nigo bagoteba ng'a egasi negasi. Nase omogaka oyo iga nigo agenderetie egasi yaye, erio kwegendereria obogima bwaye bwa kera rituko, na egasi eye nigo agenderete korosia chiblock echi chikorosia enyomba anene mono, gekoreng'anigwa buna nigo chikoba chinke mono ase okoagacha enyomba, gose nigo chikoganigwa chinke ase okoagacha enyomba, gekoreng'anigwa namatobori ayio akoiganerigwa amange. Koripoteria egeteseni kia Ndizi TV korwa gaiga ase ensemo ya Nyanchwa ase ensemo ya Soko Mjinga, erieta riane Mildred Momanyi. Mbuya mono omoriki oito Mildred Momanyi ase oroboti oro rw'ekeranu korwa ase ecounty ya Kisii. Morai bw'ense Doctor William Samoei Ruto nigo agendererete kobaenekeria abakenya buna nachie goikerania chiira chiria abete gakobariera na tana nigo babegete emeroberi esaine y'okoenekia amagenderero arokanire ase chinsemo chionsi ime y'ense ya Kenya. Gokwana ching'aki baikerana ase omoyega bw'amasabo ase egetii kia Green Stadium ime y'ecounty ya Bomet, Ruto boigo nigo abamochie abarai anene aba MCA korwa ase ecounty ya Kericho kobwatikana nechisegi echigendererete ase egati yabo kobwatikana noborai ase keria baganirie gotiga chisegi echio na gokorera abanainchi emeremo eria ebwenerete. Tusipoteze nafasi tena kupanga mambo ya viongozi, sasa ni kupanga mambo ya wananchi. Nawauliza wananchi wote tuungane, na nawauliza viongozi, naona bado kuna viongozi wengine bado wanang'ang'ana na mambo ya vyeo, bado huyu anatafuta hii, mwingine anatafuta ile. Mimi nataka niwaambie MCAs wa Kericho, hiyo mchezo mnaendelea, sisi tunataka kila kiongozi ambaye amechaguliwa muanze kupanga mambo ya wananchi, sio kupanga mambo yenu ya vyeo sijui nani, mpaka mnapoteza wakati wa county assembly mkipigana. Chingaki echio nigo omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua nere arwekure egetindi gochia ase abarai baria anene babeire bakounereria abaremi ase okoria enibo yabo na buna chingaki chiabo chiaerire na tibagochigwancha amang'ana buna ayio kogenderera. Boigo Gachagua nigo aineke buna eserekari ya Kenya Kwanza neroberetie boikeranu eri koenekia amagenderero ase abakenya bonsi. Kenya kazi yake imepangwa na imepangika, na tumekuwa tumechukua muda kidogo kwa sababu hatukuwa na serikali, lakini sasa serikali imeundwa. Rais ametuita pale, ametupatia mwelekeo na maagizo na vile anataka hii Kenya ikae, ndiyo aweze kutimiza ahadi ambazo alitoa kwa niaba yetu kwa watu wa Kenya. Nimesikia hapa waheshimiwa amelia mambo ya majani chai, na ni kweli, na rais ameniagiza mwaka huu nikiendelea kumsaidia nimulike mambo matatu nikimsaidia: mambo ya kahawa, majani chai na maziwa. Na wale watu wenye kukula jasho la mkulima wa majani chai, siku zenu zimeisha. Nyinyi tutaonana na nyinyi, mumeumiza wakulima siku mingi. Nyarabona ase omosangererekano oyio bw'amasabo nigo Nick Salat oyio okabeire omoriki omonene ase ekiama gia KANU abagakwariganiwa bene ase gokakwariganiwa bene ase eserekari ya Kenya Kwanza megayere kong'anya korwa ase obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya. Togotigana nayo nigo ekeombe kia abanyagitari Kenya Medical Practitioners and Dentist Union KMPDU kiagosereirie gochia gochaka omogiro obo onyamagani abo ayo babete bakobeka okoigwana tari gochia goikeraniwa. Niga agocha amagega ya ekeombe ekio gokora chinkwana na ekeombe keria getenerete ogwakana abakori emeremo kia SRC nabo igo eserekari buna babe bakogenderera na emeremo yabo erio bachie goikeraniwa eng'eria yabo yogwakanwa emesara yabo. Na bono nigo ekeombe ekio gekorawa na omonyakerogo bo Dr. Davji Atela baganirie ekeombe ya SRC kwangoyia emeroberio yogosonya tari bo tibari gochia kokora emeremo yabo. They want to reduce our basic pay by 50%. and, and allowances like risk allowance. We, we work in risk, very risky environments, yes, and, and, and call allowance. They, they want to scrap all that because it does not make sense to them. Giving a warning to SRC that as much as we may give notices to strike and industrial action regarding other matters, but for the matters that are touching livelihoods of doctors and their families, in the issues of collective bargaining that was signed, in a convention of ILO that was ratified in, in Convention 87 and Convention 98, we will not even give notice. As a union, as much as we commit to negotiations and to social dialogue, we have strictly given the 60 days for compliance to these issues because there is a lot of frustration from the doctors who have not been employed. Telling you, we, we are telling you, we are, when the frog comes out of the water and tells you the crocodile is sick, will you doubt him? We're the ones who work in these hospitals. They're not doctors. If they try to touch any of the remuneration for workers, for doctors, we will leave the hospitals for them. Disband SRC. We are calling on the government, we are calling on the parliamentarians, we are calling on Kenyans that SRC themselves need to show us what they earn. They need to declare to us what benefits they take home. Because they're acting rudimentary to actually impact negatively the already dysfunctional public healthcare in this country. Abang'ina korwa ase ebiombe ao ao gati yabo ekiombe kia maendeleo ya wanawake ime ya kaunti ya Migori nigo banyorire obokonyi bwe chitangi chia amache echio chirachi kobakonya anene ase ogokeania omochando bwa amache oyo ogenderete kobanyora ase ensemo eywo. Obokonyi obwo nigo bokorwa ase ekiombe kia Women Enterprise Fund awo ase abang'ina nonya nabo baboriwe gwesokia ase obonge na kwerikia ase ebiombe ao ao erio konyora obokonyi. Nigo bateire na omoroberi oyo nigo orachie kogenderera ase ekiombe ekio kia Women Enterprise Fund gekobwaterana na ebenki ya Equity kwenekia buna abang'ina babeire bagokonyeka nabo igo kwegendereria buya. Access to safe water for drinking and use in our homes still remains a challenge, and this is what we are trying to solve so that we can free our women. Once they access water, they will be able to participate in other economic activities that can assist us build, the, build the, their families, build the community, and the nation at large. Therefore, today we have around 50 tanks to be distributed to women in various women groups, and we are encouraging very many others who may not be in any group, who are not members of Maendeleo ya Wanawake or any other women group, to join one so that they can benefit. We, in a very special way, thank the government, the Women Enterprise Fund, for this fund that has been there since 2007. And we have seen tremendous changes coming in. And we want to leverage on it, continue to educate our women, give them literacy education on the finances so that they can invest wisely, be able to access the markets, and also be able to exploit emerging opportunities that they can use to better their lives. We partner with Equity. They are our main partners. But for today, the Women Enterprise Fund was able to finance the tanks that we are delivering today. We are very happy that this has happened. We were very anxious about it, but here we are, and we want to take this opportunity to thank our partner and also Women Enterprise Fund for making it possible for the women to get water tanks. Water is life. Omogavana bwe county ya Kilifi Gideon Mung'aro kobwaterana n'ababwatani bande korwa ase sector ya mache nigo bachakirie omuroberio bwa mache oyoreire chiringi chimilioni chimisano ase ensemo eywo buna enchera eyemo yogokonya gokora omochando bwa mache oyogenderete koenekiwa oyokoretwa nomorakera ase ensemo eywo. Gokwana chingaki echio nigo Mung'aro atebire buna omoroberi oyo nigo orengete kobakonya abamenyi abange ase county eyo ya Kilifi. Near the sea, and then they pump water, they desalinate and get fresh water. And these are 3 million liter water tank. So basically, at the moment, they don't use that much water for the people they are supplying around, but they can go higher. So we are just looking at the possibilities on how we can partner as a county in future Uh, we are still doing uh, our checks with the, the people who are operating the machine. Then our engineer will come in and see how much, yeah, to see if we get value and we can also partner to bring water to the, especially the people who are living closer here. Nekero ense ya Kenya egendererete koenekiwa buna omorembe ororokanire ase chinsemo chionsi, nigo abamenyi b'ekaunti ya Turkana baborigwe kogenderera koraria omorembe naende na gotwara obwamate bore obuya egati yabo. Gokwana chingaki echio omogavana bw'ekaunti eyio Jeremiah Lomurukai nigo ateire buna nagendererete kobeka emeroberio y'okoenekia ngoikerania are chiira chiria abete gakoria ase omwaka oyomo arabe obisi y'okoenekia amagenderero ime y'ekaunti eyio ya Turkana. Chingaki echio nigo ateba buna abamenyi b'ekaunti eyio babekire okoigwana kw'ogokora omoyega omonene bw'amasabo kera omotienyi omotang'ani o kera omwaka buna enchera eyemo y'ogoaka ng'a mbuya mono na gosabera omorembe ekaunti eyio ya Turkana naboigo ense ya Kenya engima. I want us to embrace the facets, the three facets of life. Peace, love and unity. Sisi kama wananchi, kama hatuwezi kuwa na amani, amani yako mwenyewe lazima uwe na amani. Hakuna amani itaenda nje pasipo wewe mwenyewe kuwa na amani. Mimi ningependa kushukuru His Excellency the Governor for dedicating one of the 365 days of the year to prayers. Nilikuwa najaribu kutekeleza wajibu ya yale maneno niliahidi watu wetu wa Turkana na pia watumishi wa kanisa la Mungu kwamba kati ya ile siku 365 tutakuwa tukitenga kila mwaka siku moja kuleta kaunti ya Turkana mbele ya Mungu, tushirikishe mambo yetu yote kwa Mungu. Nilisema mipango ya siku kama hii haitakuwa yakifanywa na mimi ama pia we, wanasiasa wenzangu. Hii ni siku ambayo tumetenga kwa watumishi wa Mungu, ni siku yao na wamepeana tarehe, na tarehe tumesikia ni tarehe 11 kila mwezi wa Januari kila mwaka. Watu wa Mungu ambayo wamejitolea kutuombea sisi. Let's preach peace, love and unity. Egati y'abarai korwa ase ensemo ya Marsabit nigo bakwaneire okoborwa kw'oborendi okogenderete koenekigwa ase ensemo eyio, egento batebire nigo buna nigo gekobeka amagima y'abanto ase obwoba. Na bono nigo baganirie eserekari enene koenekia buna nkobekera emerobere esaine erio oborendi boenekigwe ase ensemo eyio. We have no power to buy guns from other countries, which our neighbors are doing. They walk across the border, they bring a, a, a weapon. So where would Rendille survive? In what part of this world? Is this Kenya or what else, what else can we do? To be known that we are human beings and we live in this area, and we've asked for, for home guards for years. We want. We're not telling us, we're not telling the government to put weka askari kill hapana, hapana. Patia sisi home guard and we'll be free. That's all we're asking. Mwanche omorigereria bono nabo chingaki echio nigo ensemo y'abarai nabarabwo bagendererete kogikeria okonyorwa gw'okobarikia abaremi ase okonyora amoyo ayio agendererete kwenana korwa ase eserekari ase keria batebire buna omoroberi oyo nigo ogochia konyoria obwoyo obwo na kogenderera koreta amakong'u ase abaremi. Na bono nigo baboririe eserekari koenekia buna nkobekera emeroberi esaine y'okwangoyia omoroberi oyio bw'okorikiwa kwa abaremi naboigo bw'oko omoroberi bw'okonyora amoyo. Na watu wa Mount Elgon, wakati mnaambia ujisajili, lazima useme nambari ya shamba lako. Tukitumia mahesabu ya wale watu wanaishi sehemu hii, Wakati tutasema nataka tutoe title deed, mimi najua watu hapa watakuwa laini mrefu sana. Registration haimaanishi kwamba you are going to be punished. Pengine mnafikiria kwamba ukisema kwamba niko na shamba ekari fulani wanaweza wakunyang'anya. Mimi naambia wewe bwana ACC, mkubwa yako ambaye ndio DC, he is an accounting officer, is an AIE holder, ako na pesa, ako na gari ya serikali, ako na pesa ya kuweka mafuta. County Commissioner Bungoma ako na pesa ya kuweka magari mafuta. Vile mnatembea mkitafuta watu ya chang'aa na ya busaa mkiwakamata, tembea kwa maboma pia mkiandikisha hawa wakulima, na kama wakulima watakuwa wachache, you will be accountable to the Republic of Kenya because it is your responsibility. Mwanche omorigereria bono ayio nare nakwariganeretie ase emesa y'amaya ye chinsa isato ase enchera ere y'oboikeranu, korende ntaete gokomanyia buna ewizara ye chisemi abwo rituko ria ankio nigo ekageire koraria gose kobwatoka amarieta ye chisukuru chie chisecondary ase abaorokigwa baria babete bagokora amatemu abo y'ekerasi kia gatano na gatato KCPE ase omwaka bw'echibu ibere na merongo ebere na ebere. Chingaki echi boigo nigo ewizara eyio erachie koraria amachibu y'aborokigwa ba grade 6 ase boigo ekageire korwa emeroberio emeikeranu kobwatikana nomoroberio o junior secondary. Igo bono rituko ria ange omwanchi omorigereri buna intwe egetaseni kia Ndizi TV ntokobwateri chiroboti echi ase enchera y'oboikeranu erio tomanye naki abana babwente kweroberia gosoa ase chisukuru chingaki bono chisukuru chirobeirie koigorwa gochaka chitariki emerongo ebere na isato chi'omotienyi oyo iga omotang'ani. Mwanche omorigererie mbuya mono ase ogochora korigereria Ndizi TV nabwo obwansu bw'omogusii baria twabwaterana koenekia amang'ana agoikeire na barabwo nigo nkobakera ng'a mbuya mono. Kende nabo kogenderera gotonyora ase ensemo ere ya Facebook goetera Ndizi TV News Digital, ase ensemo ya YouTube nigo oratonyore goetera Ndizi TV News, nabo ogotweet goetera at Ndizi TV News boigo ase website yaito Nigo oratonyore goetera www.ndizitv.or.ke. Erieta riane Evelyn Osero, twabwaterana nere Joshua Uta koenekia goikeire ase ensemo y'ebimenyererio, naboigo Abigail Nyanchama oyio oenekie buna chibicha neriogi chiagoikeire ase enchera ya bene. Twara oborigereria bore obuya ase emeroberi yonsi, naboigo obotuko bore obotoereru goika rituko ria ankio.